Mama. What is that? Celery juice. You remember? Hey guys, hasoru malu fali ho ha'u Ella iha ami-nia YouTube channel. Hanesan baibain imi haree, ohin loron ha'u atu halo ami-nia daily vlog. Hanesan ohin ha'u ho Noah sai ba kompras, ami ba merkadu, ami ba kompras sasán Natál nian hanesan Christmas tree, lampu oan sira-ne'e ho nia aksesoris, i mós ami lori baby Michaela ba tetu. Ami mai hola ami-nia Christmas tree. Ha'u mai ho Daddy. Ida-ne'e be, amor? Haree. Hili loos ne'ebé. Daddy seleksi lai nia Christmas tree. Kór saida, amor? Hakarak kór saida? Baby mai tetu, baby. Malirin. Ami lori baby mai tetu lai. Oi, tetu be. Oi, tetu. So, ami tetu hotu ona. Ya, baby. Tetu hotu ona. Agora baby atu ba McDonald. Daddy ne'ebá ne'e. Daddy pesan hela. Oh, no, thanks. Thanks. Coklat dulu. Pelan ya, sayang. We home, baby. We home. Tau la'o ne'e lai. Semua no. So guys, ida-ne'e ami atu dulas atu hemu dadeer-dadeer. Kabun laran mamuk ne'e hemu ida. Celery. Biasa ami rua hemu. Manfaat ne'e imi search iha Google de'it. Potong baby nia susubeen. Napkin, brown bread rua, tempe ne'e ami hola iha merkadu. Tomate, oh ya, ami hola iha tisu, oh ya, bariak, kahu, takeru, masan nian ne'e. I sereal ba sira na'in-tolu. Hudi, manteiga, manu. Kola haat, ida foti halo tiha ona. Na'an karau, salmon rua, haas ida de'it. Ananas. Christmas tree mak ne'e. Silver, ho lampu. So guys, ida-ne'e mak ohin ami sasán mak ne'e. Na'in-rua bá kompras. Ida-ne'e, hein fila lakeru. Hein fila han. Ne'e roupa ne'e sei bokon mak ne'e, ha'u atu habai, ne'ebá maran ona, ne'e atu lulun. Estrika mak tau iha ne'ebá, depois orsida mak lulun. Jeleira mamuk hela, hein enxe de'it. Susubeen mós iha hela, ne'ebé ohin la kompras ida. So, agora ha'u atu arruma fali ne'e sira-ne'e. Tau ba jeleira. Ha'u tein hela na'an manu. Ha'u tein hela, ha'u tein mostarda mak moos i fila. The next day. What is that? Parsley juice. Celery juice. You remember? It's yummy. Ooh, gum. Gum check. Key check. Wallet. This is not one. Hey. Hello. Hey guys. Hello. Welcome back. It's Tuesday. Ohin loron Tersa. Jadi Michaela foin hadeer. Ha'u halo hela ba riak. Ikan salmon ho tempe. Ohin ha'u sona tiha ona. Mari ka han ne'e, ibu loke doce na ne'e. Mami tein hotu fó hariis Michaela. Ohin mós Michaela iha appointment ida iha ospitál, ospitál boot. Nia appointment jam 1.20. Atu bá check up nia, depois nia fulan tolu. Bá hasoru doutór. Atu bá check up baby. Gitu? Baby. Ai, ai, ai. Ai, ai, kita mama ni lima. Ready. And Daddy wake up de'it. Oras ita bá ona. Mina ne'e beta. Mama. Let's see baby Michaela. She is ready. So guys, ami na'in-rua Michaela to'o ona ospitál. Ami rua sa'e bis de'it tanba no toba hela. A few moments later. So guys, hein hela no mak foti ami na'in-rua. Ami rua hein hela. Because last night you upset. You remember? Huh? Last night you upset. Hi, what can I get for you? Three triple cheeseburger. Yeah, anything else? And three hot chocolate. Yeah, anything else? That's it. So next window for me, please. Graciela, Daddy pesan iha nia, nia rona de'it buat sira, Daddy pesan iha. No. Daddy, who do you order the three hot chocolate? You three. Because last night you upset. You're really, really upset. Yeah. Hey, come on, Carl. Because what? Because you three, you, Michaela, you, and Dad went to McDonald's. Michaela's